Erega Mwebwe ntituri mwese muriko baki. bakurikirana kino kiganiro nyereka, turabaramukije. Urabona ewe hariho n'iyindi niga ngaha. Ikaze mu biganiro bikurikira. Kamera. Mudukurikira iminsi yose mu Munabonaje. gitondo, mw'ijoro. Uno munsi twagiye muri Lac Ozozo. Turi ku musozi, ku gatumba kari hagati mu mazi, ahantu hari ibitangaza hatangaje cyane, hasa neza. Umuntu hashitse ntiyo kwifuza kuhava. Kamere. Hari agakirima kameze neza. Kameze neza gose. Kandi murabona yuko tunaberewe no kuba turi hano, tunashimira gose. abasanzwe Z'iburaya. batwara Yes. hano hantu, Hari inyoni ziteye n'abantu igomwe. beza batwakiriye neza, kandi na none munsi batwakiriye neza, bariko baradutembereza, bariko batuganiriza, batubwira ibyiza bya hano hantu. Rero murahabona, mu mwanya turaza kubashikana n'ahandi ngira ngo Cyane mwasezeye. gose. Oya. Turabashikana. Turacagenda. Ariko ikintu kimwe abantu benshi ntibazi Uburundi. Uburundi buraryoshe. Je kuva nshitse hano mu Kirundo nkashika kuri iki kiyaga c'inyoni. Ya Lac aux Oiseaux. Mwabantu mwe. C'est Urabona, une autre chose. hari bikwiye mu mazi, ntugira ubwoba, aya majire aragufasha. Nicyo akora. Turi mu Kirundo neza na neza kuri Lac aux Oiseaux. Tanyerera. Mu Butanyerera. Tanyerera. Twagerageje kubereka ibitandukanye, ibindi muraza kubibona mu mafoto, kubera ko hari inyoni twasanze ziryamye, kubera ko ngo n'izindi zagiye gutembera. Ngo zikora mw'ijoro. Izo nyoni zikora mw'ijoro, mu gicugucugu zica zija kuryama. Za nyoni ziva mu bihugu byo hanze gusa zirayerera. Ngo zimwe ziva mu Budagi, ngo izindi mu Bubirigi. Bubirigi. Inyoni ni hatari. Ibaza inyoni yavuye mu Bubirigi gushika mu Burundi, c'est un paquet. Rero ico kiganiro nari nababwiye ko citwa Nyereka, mumenye tubereka ibintu vy'impuzu, ibiki, ariko ino munsi twaberetse twabahinduriye ama sites touristiques. Ego, gusa nimwabandanya mugumana natwe muzobona n'ahandi henshi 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 hashoboka. Ndavyega rero n'abantu bari mu Kirundo batarashika hano hantu. Ibaze nani twe twavuye i Bujumbura tuza kubereka mu Kirundo, muga hariho umuntu wo mu Kirundo ataremera kuriha amahera kugira ngo ashike mw'ino site touristique. Please, amafaranga menshi cyane gose, nimuze musapotinge no gukontribuwa mu iterambere ry'igihugu kamere. Mubone ivyiza vy'igihugu. Kuryoherwa abashatse kurya inyama gusa No. n'ama brochettes ni iki, kuryoherwa no kubona ikintu utarabona, nk'ubu je inyoni niboneye mba ndaranazirota ziko ziraguruka. Twabonye inyoni zimeze nk'amakagoni, tubona inyoni zimeze nk'ibisizimwe. Hariyo inyoni zirobawe. Zikagera ukabona inyoni inyoni igenda mu yatwaye igifi. kiyaga igaca ikubita yibira, igaca iziza y'ifi nk'uku. Wa iyi nyoni wayibonye? Ibaze ikubita kasi kumwe twahora tugira tukiri abana, dukubita utuntu two nk'uku. Rero inshuti namwe bakunze, nizere ko mwari kumwe natwe kandi nizere ko mwe kwihanura muze muraryoherwa namwe nk'abandi bose. Amafaranga make cyane gose, ukishima, ukishimisha, ugateza imbere igihugu. Ni petit problème. Petit problème vraiment. Quand même. Sezera abakunzi ba televiziyo. Kini niwe yari kuri kamera. Kamera. Ya, niwe yari kafata, bamwitwa Jean Patrice Kini from Televiziyo Tanganyika. Tanganyika. Twari kumwe na Toto. Toto Show na Blaise, journaliste international emblématique. Umura gute ntabyo mubona? Irebe. Ah, irebe. Uno musi twabonye amarebe, mugabo atari irebe iri amwe yo mu mazi. We. Ndiyo mu mazi, ngo iyo izuba ryaje, ngo iyo rije, ngo aca Ngo aca yisanzura. yisanzura. Ngo iyo rihumbye agaca asubira akifundika. C'est un Urumva paquet. kwe? Ivyo bitangaza mu Ivyo ni muri vyiza byo mu Amazon. Burundi gusa, ata n'ahandi uzopfa ubibonye. Ibaze Mwari mubizi vraiment. Amazon, shashu love, shashu bazi nkura Yewe, musa bakunda televiziyo ingo, Tanganyika. Mako. Turi Uba mu mwitwa kiganiro Mako. Nyereka, turaberetse na Macron. Yeah, on the street. Macron muga Turaberetse atari na Macron wo mu Bufaransa. Ni Macron. Antuka ndakunda Macron. Si Macron wo mu Twaberetse Bufaransa, si na microeconomie, si na Gusa macroeconomie. turabakunda abasha, twaberetse Nyereka. Hariho twaberetse n'uwundi Macron. hariho n'uwundi turi kumwe wo muri Televiziyo Tanganyika. Urabona? Bose. Byakomeye, iyi ni blog iteye ubwoba. Ni iki tutazobereka? Tuguma tugwira. Turabaramukije Wo muri mwese. Bishop. Erega Mwebwe ntituri mwese muriko baki. bakurikirana kino kiganiro Nyereka, turabaramukije. Urabona ewe hariho n'iyindi niga ngaha. Ikaze mu biganiro bikurikira. Kamere. Mudukurikira iminsi yose mu Munabonaje. gitondo, mw'ijoro. Uno munsi twagiye muri Lac Lac Ozozo. Turi ku musozi, ku gatumba kari hagati mu mazi, ahantu hari ibitangaza hatangaje cyane, hasa neza. Umuntu hashitse ntiyo kwifuza kuhava. Kamere. Hari agakirima kameze neza. Kameze neza gose. Kandi murabona yuko tunaberewe no kuba turi hano, tunashimira gose. abasanzwe Z'iburaya. batwara Yes. hano hantu, Hari inyoni ziteye n'abantu igomwe. beza batwakiriye neza, kandi na none munsi. Batwakiriye neza, bariko baradutembereza, bariko batuganiriza, batubwira ibyiza vya hano hantu. Rero murahabona, mu mwanya turaza kubashikana n'ahandi, ngira ngo Cyane mwasezeye. gose. Oya, Turabashikana. Turacagenda. Ariko ikintu Turabashikana. kimwe, abantu benshi ntibazi Uburundi. Uburundi buraryoshe. Je kuva nshitse hano mu Kirundo nkashika kuri iki kiyaga c'inyoni. Ya, lac aux oiseaux. Mwabantu mwe. C'est Urabona, une autre chose. hari ibikwiye mu mazi, ntugira ubwoba, aya majire aragufasha. Nicyo akora. Ikindi twababwira nuko jewe hari inyoni twahuriye muri Canada, uno musi twasubiye guhurira ngaha. Okay, sawa. Hanyuma ikindi naco, hano hantu kuntu hatunganijwe, kuba bariko baradukurikirana, ni ukuri harakenewe ubufasha burebure kugira ngo hashobore kubakwa neza, akantu bise kariya kantu kitwa gute? Akamirador. Harakenewe uburyo bukwiye kugira ngo hashobore kubakwa mirador imeze neza, n'ubwato, amato atandukanye ashobora gufasha Ari modernisé. kuzana Iyo ingenzi. Twasanzeho twaduzemwo, ariko hadugamo abantu bakeyi. Ubisanzwe irafise ukuntu inyiganyiga, nta bantu benshi bojayo. Iyi mirador yakwiye kameme gusubirwamo kugira ngo bibe ibintu biri actuel. Nuko rero tubashimire. Cyane gose. Tukaba tubashimiye cyane rwose. Reka rero mu kuvuga gusezera aba bakunzi ba televiziyo Tanganyika, tubabwire ciao ciao. Ciao, turabakunda cyane.